semenn deza ki finn pase. Amen. Avek semenn dernie ti nou praise and worship. Amen. Kikenn dir, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Amen. E nou repran avek lezetid. Amen. E nou ariv preske trwa kar avek letid par rapor a Lapokalips. Plim, papie, o randevou. Amen. E koukou spesial e seki pe get nou live, que Dieu vous bénisse et la grâce de Dieu akonpagn zot. Amen. E nou pas, mo panse, momentanema, nou ti koupe avek lansegnman par rapor a praise and worship de vandredi dernie, me mintnan, nou va repran. E wi, biensir, nou pe promet zot ankor dan lefitir pou ena ankor bann praise and worship ki nou fer. Amen. Amen. E vreman, vreman resanti ki dan lefitir, nou loue, ador Die avek tout laliberte. Amen. Pou zot linformasion, e apre letid de Lapokalips, nou finn tous enn letid kapav li pou tous nou anviron kat semenn sur la louange et l'adoration. Amen. E se sa nou pou fer li, kouma nou finn letid sur Lapokalips. Amen. E pandan an priyer, Die finn depoz dan mo leker par rapor lane prosenn, quel sera le thème? Amen. Mo gard sa enn sirpriz. Amen. Quel sera le thème de 2024 pour l'église? Amen. Amen, amen, amen. E mwa, amen. Gloire à Dieu. Amen. E nou pou gard sa, biensir, ziska lafin lane. Pou gagn letan ankor met sa dan lapriyer, biensir, pou gagn lakonfirmasion de seki Die ena pou fer. Me sera enn lane ranpli de gras, de benediksion, de fors, de pwisans. Amen. E pou ena boukou bann laport ki pou ouver, parski kelke tan mo dir, 2024, se mo lane sa. Amen. Amen. Tu crois, tiens, mo krwar. Amen. Voilà, nou rant direk dan letid d'aujourd'hui, le livre d'Apocalypse, chapitre 13, le verset 15 à 18. Thank you, Jesus. Apocalypse 13, le verset 15 à 18. Nou pou lir li, mo fer enn revi de bann semenn, plizier semenn ki finn fer, nou tous li azordi e nou pou met le tit a nou mesaz epi nou pou rant azordi dan letid d'azordi. Mo pou vreman, vreman anvi ke pran not seki pe kapav. Amen. Se enn size inportan. E mo met le tit dan kelke minit. Amen. E se enn size ki gagn pa mal de kontrovers, pa finn konpran. Dan lepase, finn gagn pa mal de bann kestion. Le livre d'Apocalypse, chapitre 13, le verset 15 à 18. Kan zot gagn li, zot. Thank you, Jesus. Je fais la lecture. Et elle fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres, esclaves, reçussent une marque sur la main droite ou sur leur front. Soulignez cela. Ils reçussent une marque sur la main droite et sur le front, et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. Le verset 18 aussi qu'on va regarder aujourd'hui, c'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes. Nou tou dir nomb d'hommes. Nomb d'hommes. Et son nombre est 666, ki nou apel 666. Amen. On va rendre grâce à Dieu ce soir pour la parole. Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, mo dir twa mersi. Merci pour la force, pour la grâce, pour de la paix. Holy Spirit of God, I welcome you. No one deserves to be here, mais par de la grâce, nous sommes là. Aide-nous, Seigneur Dieu. Aujourd'hui, I welcome you. Nanye pa pou fer san twa. Avant que la première personne ti la, to ti deza la, Saint-Esprit. I hand over the meeting in you, Lord. Et aujourd'hui, to pou ed mwa, konsey ton pep, Papa, e mo priye. Lord, let the word be like fire, the people that listen be like it consume. I pray for the word to convict their heart. In Jesus Christ's name I pray. Merci, Père. Holy Spirit of God, change our life and our heart and our mind and our spirit, I pray. Nou gard nou lizie ferme. Enn personn, zis avan venir dan lareinion, kelkepar kikenn finn bles li. Li finn dir li bann parol ki vreman blesan. Ainsi parle l'Éternel, mon enfant, mo finn trouv to bann larm. Il est écrit dans ma parole, seki finn sem avek larm pou rekolte avek chan d'allégresse. Amen. Dieu pou beni twa, mon enfant. Amen. Merci, Seigneur. E nou tou dir? Amen. Amen. Here it is. Mo fer enn revi de bann semenn davan e plim, papie o randevou. E seki pa konn lir, biensir, la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. E bann semenn avan, nou ti ena bann sesion ki nou ti parl sur l'Antichrist e ki li kapav, kisannla kapav ete. Nou finn osi parl sur le faux prophète e ki petet li kapav ete, tre probableman. E mo anvi azordi partaz enn zafer avek zot. Kan nou etidie le liv de l'Apocalypse, nou bizin dir nou gard nou panse fluid. Nou dir fluid. Kapav tre prosennman, lane prosenn, lane apre, nou pou refer letid, nou pou pli aprann ankor. Amen. Setadir ki kelkepar nou kontign batir, nou kontign batir, nou kontign batir, ziska nou kapav konpran profondeman ki Die ena pou fer. Amen. E nou ti osi, lasemenn dernie davan, nou ti explik sur les séquences de l'Antichrist et le faux prophète. Et dans la période de la tribulation, l'Antichrist vini, le faux prophète, nou ti explik sa sekansielman, ki ena, mo pa pou retourn an aryer, me parski nou ena pa mal de soz pou touse azordi. Le titre de notre message aujourd'hui, pou nou kapav oriant nou kot nou pe ale, nou pou al azordi konpran la marque de la bête. Amen. C'est le thème de notre message aujourd'hui. Amen. Boukou parmi nou, nou kapav finn tande la marque de la bête, kapav ena kikenn omilie de nou pa finn tande c'est quoi la marque de la bête. E azordi, nou pou kelkepar, e taler, kone nou pou etabli kot nou pe ale, me azordi, ena enn flo de bann evennman ki finn arive e nou pou vinn ziska sapit 13. Amen. Seki pe pran not, ekrir. Nou tou kone ziska ler ke apre lanlevman, finn pou ena enn antikris ki pou aparet, selon le liv d'Apocalypse chapitre 6, le cheval blanc. Nou kone sa. Amen. E osi, nou finn kone ke selon la parole de Dieu, nou finn konpran ke ena enn fo profet ki pou vinn donn lantikris enn koudme, e li pou fer tou dimoun ador lantikris. Amen. Li pou fer bann mirak e li pou fer enn imaz, kot la set imaz pou anime e ki set imaz pou kapav parle mem. Ok? Sa zot deza kone. E osi pa bliye ke, selon la parole de Dieu, kot la, lantikris pou rod etabli so rwayom. Ok? Pou ena enn gouvernman ki pou rod kontrol lemond avek boukou de batay. Mo pa dir pa pou ariv osi fasil, me pou ena enn gouvernman ki pou rod etabli, enn sel ki nou apel enn nouvo gouvernman ki pou rod kontrol later. Amen. Definitivman, kan pou ena enn nouvo gouvernman ki pou rod kontrol later, pou ena enn sistem de mone ki pou ena. Amen. E set sistem de mone, boukou dimoun, kan ti ena ero, bann la ti dir koumsa, se le marque de la bête. Non, non, non. Azordi, nou pou sey klarifie boukou de soz. Pou ena enn sistem de mone ki pou existe, e nou finn get sa dan le liv de Apocalypse 13. Kot la, personn pa pou kapav aste, vande. Nou ena bann verse, bann sapit ki nou pou al gete, nou pou lir. Mo pa pou al vit zordi. Me nou pou terminn nou letid azordi, e nou pou terminn avek le sif 666. Se tre probableman kwa. Me azordi, pou nou sistem de mone pou aste, pou vande, ki pou apel li la marque de la bête. Ki ete sa? Se enn mark ki bann la pou mete lor ou fron, swa dan ou lame drwat. Ok, Labib kler. Nou tou dir lame drwat. Lame drwat. Swa lor nou fron. Personn pa pou kapav aste swa vande san ena sa mark la. Ok? E kelkepar, bann la pou touy sa bann dimoun la, ki kelkepar pa met sa bann mark la. Ok? Sa, se enn tipe, an gro, pou nou vinn ziska la, azordi. Amen. Me nou pou ouver nou Labib azordi dan le liv, nou ena de sapit ki nou pou fond nou azordi sur la parole de Dieu. Amen. Si mo pe al vit, zot lev enn ti lame, mo kapav ralanti mwa, me a mo konesans, mo kone mo pa pe al vit. Amen. A mo konesans, mo kone mo pa pe al vit. Amen. Apocalypse chapitre 20, le verset 4. Nou ouver nou Labib. Apocalypse, le chapitre 20, le verset 4. Amen. De sapit ki nou pou baz nou boukou ladsi, Apocalypse 20, verset 4, e Apocalypse 14, 9 à 11. Zot gagn? Amen. Get to kamarad, dir li, nou pou konpran mark de la bête. Ok? Pa per li akoz ena bet ladan, non, non, non. Pa per li. Ok? Nou pou fer letid, nou ena ase letan, ok? Prosenn 3 er tan. Amen. Amen, amen, amen. Non. Prosenn trantenn a karantenn de minit, nou pou termine. Amen. E selman nou pou resi kouver le size. Nek swiv, nou ale. De sapit extrememan inportan. Apocalypse 20, le verset 4, « Et je vis les trônes, et à ceux qui y assirent furent donné le pouvoir de juger. Et je vis les âmes de ceux qui avaient été décapités », souligne décapités, Décapité. « à cause du témoignage de Jésus et à cause de la parole de Dieu, et de ceux qui n'avaient pas adoré la bête, ni son image, et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front et sur leurs mains, pardon, ils revinrent à la vie. Li inportan. Bann la revinn a la lavi. Lavi. Zot exkiz mwa. Et ils régnèrent avec Christ pendant 1000 ans. Pou le milener, nou pou explik zot sa la prochaine fois dans le moment convenu. Apocalypse 14, le verset 9 à 11. Apocalypse 14, le verset 9 à 11. Jordan, donn mwa enn ti son, s'il te plaît, zis apre mo louanz. C'est bon. C'est bon. Mersi, mo garson. Si to trouv li inpe tro for, to kapav bese. Zis akoz. Apocalypse 14, verset 9 à 11. Zot gagn li? Amen. La, li extrememan inportan. Li extrememan inportan. Extrememan inportan. Li dir, si quelqu'un adore la bête et son image et reçoit une marque sur son front ou sur sa main, il boira lui aussi du vin de la fureur de Dieu, versé sans mélange dans la coupe de sa colère, et il sera tourmenté dans le feu, dans le soufre, devant les saints anges et devant l'Agneau. Et la fumée de leur tourment monte au siècle des siècles, et ils n'ont de repos ni jour ni nuit, ceux qui adorent la bête et son image, et quiconque reçoit la marque de son nom. C'est un avertissement. Les personnes ki resevwar lamark lor lame swa lor fron, zot pa pou gagn lesiel. Eski se kler la? Nou al dousman, letap par letap. Labib dir koumsa, nou finn gete Apokalips sapit 20, kot ena bann personn finn dekapite akoz zot pa finn met ou lamark, ou kelkepar zot finn dekapite akoz zot pa finn ador labet. Un. Nimero de, se ke seki pou met lamark, zot pou gagn lanfer. Mo dir li dan enn kontex sinp. Seki met lamark pou gagn lanfer. Ok? Mintnan, nou ena trwa faz azordi pou nou explike. La premie, se kwa lamark de labet? Nimero de, ki li kapav ete, kouma li kapav resanble? E kouma, trwaziem, kouma li pou ete, kouma sa sistem la pou opere? Trwa kiksoz, alafin de se mesaz, zot pou konpran. Amen. Ki ete sa, lamark de labet? Ok? Premie, ki ete sa mark de labet? Deziem, kouma li kapav ete? E trwaziem, kouma sa sistem la pou kelkepar e opere? Trwa kestion ki nou pou reponn. Se bon? Bon, pa tro dousman, se bon, tou bien. Premie, se kwa lamark de labet? La premie soz, seki zot bizin konpran, lamark de labet, se ke lemond pou et arive kan lemond pou et tousel, pou kite lor zot tousel. Savedir ke Die pa pou la, Lesintespri pa pou la, lemond pou tousel. Lerla pou ena enn nouvo sistem de mone ki pou diboute, sa sistem la, seki pa pou kapav aste ni vande, si ou pena sa mark de labet la. Ekout mwa, ena enn puzzle la, alafin zot pou konpran tou seki nou ena pou dir. Kifer? Parski tann mwa bien, aktielman, tou kiksoz pe tourn otour enn sel zafer. Kontrol lemond. Zot kone poukwa, mo kapav fran avek zot, mo pa per pou dir li, mo pa pran le nom de personn. Kifer enn dimoun, li extra anvi gagn plas premie minis malgre li ena kas? Poukwa? Li ena kas, li. Le dezir d'être un premier ministre, un président des États-Unis, se pou ena le kontrol, zot pou kontrole. Lemond pe tourne otour de kontrol. Mintnan, zot bizin konpran, kot la kelkepar, pou ena enn diferans ki pou et mi a set epok, e tou dimoun ki pa pou resevwar sa mark la, bann kretien ki'nn reste, bann kikenn ki lor later ki'nn reste, dimoman zot pa resevwar sa mark la, zot pou et tie. Se bon, hein? Se kwa set mark? Set mark, kelkepar, se enn nouvo sistem ki pou et mi an plas pou aste, vande, pou kontrol lemond. Nou tou dir kontrol lemond. Mintnan, samem pou enn lalinn ki pou separ seki anvi kontign swiv labet e kontign ador labet e seki pa anvi. Samem ki mo apel li an angle, it's going to be the fine line. Samem ki pou diferansie e ki pou kre ladiferans. Mintnan, get to kamarad, dir li mintnan. Mo pa profetize, me informe, dir informe. Informe. Tou kretien ki pou reste apre lanlevman. Tou kretien ki pou reste apre lanlevman, ena enn sel sime sorti. Pou mwa, mo trouv li kouma enn lagras. La, si Bondie desann laport sorti. Ena enn sel sime sorti, se sinpleman to resevwar, to pa resevwar sa mark la, ni lor to lame, ni lor to fron, bann la pou dekapit twa, to pou mor. Sel sime sorti. E mo deza explik sa enn tipe pli kler, Ena enn sel kiksoz ki interes lediab dan lemond, se bann zam. Amen. E pa krwar ki manier li pou poz twa enn kestion, li pou dir twa koumsa, "Ey, to pou aksepte maryaz, pa aksepte, met li laba." Non, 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 non. Li pou fors twa, pou fer twa konpran, pou aksepte sa. Savedir pou ena enn opresion inkrwayab, vre. Pou obliz enn dimoun met sa mark la, e ki kan dimoman li met sa mark la, so lam fini, termine. Pena ni pou sortir ladan. Mintnan, nou kapav rant enn tipe pli profon. Pou to met sa mark la, to bizin aksepte ador labet, seki to bizin aksepte so relizion. Zot pe konpran mwa, hein? Zot bizin aksepte so relizion, zot bizin aksepte pou prostern zot devan sa bebet la. Pou prostern zot devan sa bet la, e ki kelkepar pou kapav donn li loner e loue li, kelkepar ador li, to met sa mark la, aksepte so relizion, lerla to kapav aste vande. Me si to pou refize, ba, to likou koupe. Sel sime sorti ki pou existe apre lanlevman, se kretien ki malerezman finn reste, se pa pran lamark de labet. Amen. Zot resi konpran se kwa lamark de labet? Amen. Se enn sistem ki pou et mi, swa pou to kapav aste vande, e san sa to pa pou kapav aste vande, e sa lepok la to pou bizin aste vande, ki to pou fer? Pou bizin. Me si to pa aksepte li, bann la koup to likou, to mor. E kan koup to likou, nou finn get li, Apocalypse chapitre 20, il revint à la vie. Savedir, sel sime sorti, se kelkepar aksepte pas lor giyotinn, koup to likou. E pou mwa, personelman, mo kapav dir li, mo kapav dir li, dan bann kiksoz ki mo finn ase reserse, bann la kapav ris to zong, tir tou to ledan, pou to zis aksepte met sa. Bann la pou martiriz twa. E pa krwar lediab pou let it go on you. Donk, kan li dir non, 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 li pou fini twa. Ziska dernie kot vremem li kone li pa pou kapav dir, ok, koupe. Wow. Zot la mem la, swa? Zot rant dan fim la, la? Ale, ok. Bon, nou pe kontigne. Amen. Nou finn kone se kwa mark de labet. Mintnan, zot bizin konpran. Nou dir, mo bizin konpran sa. Swiv mwa. Mintnan, nou ena aktielman enn mouvman de lantikris. Nou gete sa. Nou ena enn mouvman de fo profet, zot dakor avek mwa, ki pe exerse antierman. Me eski ena enn mouvman de lamark de labet? Pou zot linformasion, zis apre le Covid, Lind finn debout dan so parlman e finn dir, nou finn deza aste de milion chips, pa chips manze, non. De bann tipti kiksoz teknolozik pou inser sa ek bann dimoun, nou fini aste par milion, nou gade. Kler, dan enn lasanble, zot tou zot kone, dan lasanble de so parlman, li finn dir sa. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Ki pe arive? Kot pe arive? Ki pe bizin fer? Le mouvman de lamark de labet, li fini koumanse. Enn frer deza, enn kikenn deza poz enn kestion, dir koumsa, me frer, fer koumadir la, avan lanlevman, mo met enn mark lor mo lame, swa lor mo fron. Eski mo pou et sove? Se la grann kestion. Si mwa, mo ena pou reponn sa, mo pa zwer dife. Zot konpran mwa la? Pa mete, ena enn kikenn an Kanada, so travay, bann la finn dir li koumsa, li oblize met enn device teknolozik, setadir ki enn inplan dan so lame, akoz so travay. Bann la, li finn al lakour, kan li al lakour, li finn lager so case, li finn montre piblikman ki dan so relizion, ki laparol de Die, pena drwa met sa, ziz finn akord li, to ok. Ziz finn dir li, ok, pa bizin to mete parski pankor ariv so letan. Me zot pa krwar ki sa frer la, li deza ena dan so latet lintelizans de pa met nanye. Lakonsey ki mo pou donn zot, ena boukou om de Die kapav vinn dir mwa, get sa, avan lanlevman to kapav mete. Me lakonsey ki sorti de sa lestrad la, pe dir zot azordi, mem avan lanlevman, fer atansion pa met nanye dan ou lame ni lor ou fron. Enn pwin, se tou. E mo redir, pa badinn ar dife. Amen. Atansion, ou met sa, ou krwar ou pou ale, kan ou ariv ler pou ale, pa ditou. E ti pou tro tar, parski pou mwa, seki mo krwayans, si ena le mouvman de lantikris, ena osi tre probableman le mouvman de lamark de labet. Si mintnan mo aksepte lantikris, eski mo pou gagn lesiel? Se non. Non. Si mo aksepte li mintnan, mo pa pou gagne, parski mo finn donn momem a lantikris. Amen. Zot pe konpran, savedir ki pa dir pa melanze. Taler mo pou vinn lor la, boukou dimoun dir sa, me kart idantite, tousa, atann enn ti moman, nou pou vini. Ok? Enn ti moman, nou pou vini, nou pe etabli. Mintnan, fer atansion, Boukou de personn pou kapav dir zot, zot kapav mete. Pou mwa, le konsey, nou tou dir konsey. Parey mwa, Paul, to kone Paul dan Labib, Paul ti donn bann konsey. Amen. Amen. Mo gagn drwa donn bann konsey. Ok? Seki mo konsey zot, pa mete, a ninport ki pri, pa mete, pa permet ki sa arive. Tan pena lanlevman, mo sir zot pou al devan enn tribinal de lwa, ou pou gagn ou kes, parski Lesintespri ankor la. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. On continue, on continue. Maintenant, est-ce que aujourd'hui, mo poz zot enn kestion. Bann-la finn dir kelkepar, e pou nou pran lot deziem, ki kapav ete sa mark de labet la, kouma li kapav ete. Maintenant, mo poz zot enn kestion, eski vaksin de Covid, eski se enn mark de Lantikris? Mo fer zot reflesi ansam avek mwa. Labib kler, li dir li pou mete swa ou lame drwat, swa ou lor fron. Eski ena kikenn ki fer vaksin lor fron? Zot pe konpran mwa la? Amen. Think with me. Servi lintelizans. Zot pou trouve pa pou nanye ki le verse 18, li mete sa apel a lasazes. Enn dimoun donn nou enn kart idantite. Tre biento, bann-la pou sanz nou kart idantite. Pou met enn pis ladan ki pou ena tou ou bann done lor la. Ok? E mo pou demann tou bann dimoun ki pe asize isi, pa bizin zot per. Se pa mark de labet. Parski li lor enn kart. Zot rapel, bann-la ti fek tir kart Moris, mo tann tou bann predikater ti koumans prese. Se mark de labet, mark de labet, mark de labet. Mo dir, se pa mark de labet. Parski Labib kler, swa lor ou lame, swa lor ou fron. Be enn kart, li dan ou fron, li dan ou pos. Amen. Se pa mark de labet. Think with me. Zot dakor avek mwa? Bann-la pou sanz zot kart idantite la, pa bizin al fer okenn, kouma sa apel, manifestasion. Pa fer okenn, ki ma dir anvi sanz zot kart idantite tre biento. Ok, zot pou sanz zot kart idantite. Maintenant, si bann-la dir zot koumsa, e bann prizonie, bann-la fer sa, bann-la tas enn kap dan zot lame, swa enn kap dan zot lipie, pou kapav kone kot zot ete tout o long di mond. E dan ou lame, eski se mark de labet? Non. Me si demin, bann-la pe rod met enn zafer dan ou lame, swa dan ou fron, pou fer ou aste, swa vande, swa pa gagn akse, eski tre probableman se mark de labet? Wi. La, ou fer atansion. Zot konpran? Zot tou konpran? Ok, mo espere kan zot sanz kart idantite, zot pa vinn demann mwa sa kestion. Amen. Zot la? Amen. Ki li kapav ete set mark de labet? Nou al inpe vit, nou al inpe vit. Mo finn met de trwa desin, mo rapel kan mo ti piti, anfin, Dieu permet ki mo kapav dir li, nou ti pe get bann fim de lanlevman, nou ti pe, lontan ti ena video kaset, to kone sa? Wi. Video kaset, met dan video, apre li may fim la, mo ti ouver tir latet. Mo ale, bann, sa zis vie lekol ki kone sa. Bann ansien, zot konn zis CD, zot nek mete, non, nou ti konn video kaset. Amen. Ti ena bann fim kot nou trouve kot la bann kikenn, bann fim de lanlevman, nou ti pe gete, exakteman kan nou pe gete, nou trouv bann kikenn, mo met dan premie desin, ki ti ena enn barkod lor zot, ek enn gro 666, zot ti pe marse partou. E kan zot marse dan fim la, ek enn linz bien blan, figir bien vilin, pe marse koumsa. Petet enn mark de labet. Eski se mark de labet, li pou kapav koumsa? Sa, sete lontan. Ok? Tre probableman, li kapav, mwa, parski mo pa pou kapav dir zot. Me selman, teknolozi finn avanse pou vinn lor la la. Deziem, tre probableman, kapav bann-la pe dir, tann mwa bien, se enn ti pis, ti pti koumsa, mins, ki nou pe trouve, regard, mo dir lagrin diri. Tre resaman, bann-la finn gagn li, kapav inplant li dan ou lame, swa dan ou fron. Ena tou bann done ladan, e kouma dir parey, tann mwa bien, kouma ou pas, mo pou vinn lor la taler, sa pou sok zot. Kouma ou pas kot ATM, swa ou pas par ATM, ou pas kot sipermarse, Winners, kouma li pa pas sa barkod la, tik, tik, tik. Se exakteman, li fini gagn tou linformasion, li dedwir ou kas tou bann zafer. Tre probableman sa si. Trwaziem, ena enn pis ki li kare, ki bann-la kapav met anba ou lapo, swa anba ou fron, li kasiet. Me tou sa bann kiksoz la, li posib. Me frer, me ki li kapav ete, mo dir zot fran, je ne sais pas ki li kapav ete. Me li tro posib, li tre posib, pardon, pa tro posib, li tre posib, se enn kiksoz ki li pou telman fite avek lateknolozi, mo pou dir zot poukwa. Li pou kontrol lemond, li pou enn kiksoz ki pou ena tou done, e li pou enn kiksoz ki li pou telman for, si ou pa met li, bann-la pou touy ou. Trwaziem kiksoz, se ke li pou kontrol ou finans. Savedir li bizin kiksoz ki li vremem dan lateknolozi. Swiv mwa, get mwa, get mwa, get mwa. Mo extrememan kontan mo pe viv dan sa zenerasion. Mo pou dir zot poukwa. Se lazenerasion ki kapav konpran vreman le liv de Lapokalips. Parski lontan, si mo dir 25 an de sela, mo pran lexanp, ale, 100 an par deryer, mo vinn ek enn dimoun, mo dir li koumsela, tout œil verra Jésus-Christ. Kouma pou ariv sa? Eski kan Zezi Kris pou vini, tou dimoun pou leve? Eski kot Zezi Kris pou aparet? Eski enn dimoun dan Lostrali pou trouve? Eski enn dimoun dan Lamerik pou trouve? Li tro sinp. Azordi, nou kapav dir atraver Internet. Tou dimoun pou vere. Bann la pou trouve, bann la pou trouv li, bann la pou tir foto, tou dimoun pou trouv lanlevman ki ale. Tou dimoun, tou œil, comment se fait-il? Se atraver teknolozi mintnan, li vinn reel. Mintnan, enn lot verse, mo pran lexanp, li dir koumsela, dan enn plas, enn la pou dormi, enn la pou leve, enn la pou et anleve, lot la osi pou et anleve. Comment se fait-il kan enn la pou dormi, lot la pou leve? Se sinp. Personn pa ti kone lontan ki kan an Lasinn, bann la pe leve gramatin, an Amerik, zot tou pe dodo. Zot pe konpran mwa kouma sa deroule la? Mintnan, nou pe pli konpran li, ena enn lot kiksoz ankor, pou termine. Enn lot kiksoz ankor. Li dir koumsela, li dir koumsela, Levanzil pou et prese par tou lemond. Apre sa, pou vinn lafin. Me azordi, mo kapav la, ek enn teknolozi, bann la pe kapav tann mwa an Ostrali, bann la pe kapav tann mwa an Afrik, bann la pe kapav tann mwa an Inde. Parski Levanzil pe fann fasil. Amen. Zot la mem, zot pe konpran, atraver le live, nou pe kapav tann antie lemond. Savedir ke se le moman ki nou kapav konpran boukou kiksoz. Gard sa bout la, parski nou vinn konpran. Amen. Mintnan, ki li kapav ete, li kapav ninport ki zafer, me selman, li pou enn kiksoz ki li vreman, vreman fite dan lateknolozi. Mo pe parl de sa chip la, ou kelkepar de sa mark de labet la. Amen. Mintnan, nou pou terminn sur sela. Kouma li pou opere? Li pou opere, li pou kontrol aste vande. Seki pou refize, zot likou pou koupe. Kan to pou met li, to pa pou gagn lesiel. To fini pou to kont. Fini. Labib kler sur sela. Apocalypse 20, le verset 14, ki li dir, kelkepar, kot la, zot tourman pou o siekl de siekl, ziska lafin de zour. Amen. Me azordi, ce sont des choses qui sont réelles. E kelkepar, mo pou terminn lor enn kiksoz. Apocalypse chapitre 13, le verset 18. C'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'un homme. Son nombre est le 666. C'est quoi ça? Boukou de personn, mo finn etidie, mo finn gete, mo tann boukou de personn finn explik sa. Tou seki zot finn dir, li ok. Mo pena nanye, zot pe fer enn zefor pou explik sa, me selman pa rant dan bann lextrem. Mo deza trouv bann dimoun, mo pran lexanp. Se enn dimoun, li ne le 6, 6em mwa 2006, bann la dir se li mem Lantikris. Bann la finn pran sa nimero la, finn rod zwe avek sa pou kapav trouve kisannla sa. Non, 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 dir kalme, get to kamarad, dir kalme. Amen. Nou pou explik zot enn ti zafer zordi. Li sinp. On peut continuer? Amen. Le chiffre, nou terminn lor la. Swiv, pa rat sa, sa pou ed zot boukou. Le chiffre 6, pou nou al konpran li, nou bizin konpran le chiffre 7. Le numéro 7, dans la parole de Dieu, il parle de la perfection en Dieu. Nou apel li an angle the completeness, le chiffre. Dieu finn pran 7 zour, ok? Dieu finn pran 7 zour e le septième jour, Dieu finn repoze. Le chiffre 7, se enn kiksoz ki konple. Pa rate, si pe bizin pa ekrir, zot kapav pa ekrir. Me konpran ki mo pe dir, nou termine. Donn mwa 5 a 10 minit, nou termine. Sa, li extrememan inportan. Le chiffre 7, c'est le chiffre de Dieu. Mais le chiffre, le 6, li reprezant ki li fall short of God. Le chiffre 6, se zis avan 7, se ki kelkepar, li pa konple. E kan li pa konple, tann mwa bien, se le chiffre ki apartenir o diab, Labib finn dir. Gard sa bann bout la, nou ale bout bout la. Zot la? Mintnan, aktielman, tou dimoun, san ki zot kone, tann mwa bien, san ki zot kone, tou dimoun ena enn nimero. Frer, ki ou pe dir? Ah wi. Eski ou kone tou dimoun ena enn nimero? Li sinp. Ou kont labank lor ou nimero telefonn. Juice. Kouma Juice pe marse? Juice pe mars, mo kont labank inn konekte Ek mo nimero telefonn. Tou dimoun pe koumans gagn nimero. Mo nimero loto, li lor mo nom. Pou zot linformasion, sistem, tou bann zanfan ki pe aprann computer o nivo liniversite, tou bann sistem ki fonksione, computer pa konpran ABCD. Computer konpran digits, bann sif. Mintnan, kan labank ou pe fer enn tranzaksion banker, pou li kapav asosie ou ek sa, li pa konn ou li, li konn ou nimero. Lerla ou nimero pou dekrir se ou sa dimoun la. Lemond, san ki ou kone, finn fini rant enn nimero. Ou ena nimero telefonn, mo nimero kart didantite. Zot lamem, mo nimero sekirite sosial. Tou kiksoz, aktielman, san ki ou realize, tou pe tourn otour nimero. Mo nimero kart labank. Mo kart labank, inn ekrir Irvin, mo pran enn lexanp. Me, ena nimero, si mo ale, mo ekrir nimero la laba, mo gagn mo kas. Si mo ekrir zis mo nom, li pa konn mwa. Oh, vre? Be wi, li tro sinp. Mo ale, mo dir, mo al labank, al demin, ale. Non, labank ferme demin. Lindi, mo al labank, ou ale, ou ale, ou ale, mo dir, mo apel Yann. Sa li sort dan mo labous. Me mo apel Yann Legrand. Ok. Ou al kot gise la, ou dir li koumsa, mo apel Yann Legrand. Madam la pou get ou, pou dir ou koumsa, swa misie la pou get ou. Wi, mo bien kontan. Donn mwa ou kont, swa, me kart didantite zere par ki? Wow! Ou internet konekte avek ki? Ou nimero telefonn. Ou nimero telefonn rekonet lor ou nom. Computer pa kone. Kan ou pe telefonn, ah, ou telefonn 150, 152, 150, 152 pou regle enn problem. Oui, ça va, vous êtes Monsieur John Key. Wi, donn mwa ou nimero telefonn. Li pa pou rekonet ou koumsa. Kan li tape, wi, ou sistem pa bon. San ki ou pe realize, ou pe kontrole, tou dimoun kontrole ek enn nimero. Mo le fer tranzaksion Juice, tou dimoun kone. Mo tap laba mo nom. Li pa pou konpran nanye, li. Donn to nimero telefonn. Lerla mo nimero telefonn pou zwenn. Le sistem pe rekonet par nimero, sif. Zot lamem? Tou zafer pe rekonet par nimero. Swiv mwa aster, get mwa. C'est quoi le 666? Le 6 représente imperfectness, inparfe. Ok? Li enn nimero, nou tou dir enn nimero. Li enn nimero inparfe. Dieu, c'est un Dieu de Trinité. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. L'homme a été créé à l'image de Dieu. D'accord avec moi? Nous sommes faits aussi à l'image de Dieu. Nou ena enn lekor fizik, nou ena enn lam ek enn lespri. Zot lamem? Maintenant, 666, c'est quoi? Imperfection dans le dernier temps, dan to lekor, dan to lam ek dan to lespri. Zot pe swiv mwa? Mo lekor kontrole, mo lekor osi. Mo pran lexanp, frer, ou pe tom andeor. Mo pa pe konpran, frer. Mo pran lexanp. Tann mwa bien. Ou al labank, ou ena kas dan labank. Tann mwa bien, ou ena kas dan labank, ou pa pe gagn akse, pourkwa? Parski ou perdi nimero labank, bann la pa pe donn ou akse. Ok? Inn afekte mwa. Mwa pe kapav tous mo kas. Me kan mwa pe kapav tous mo kas, li afekte mo lam. Mo retourn lakaz tris. Parski mwa pou kapav aste enn pake dile, mwa kapav aste enn pake disik, tou anba. Me eski kan ou retourn lakaz tris, eski ou kapav priye? Mo pa pou kapav priye. Parski toutes les choses sont reliées. 666, li reprezant les trois choses ki relie linperfeksion dan mo lekor, dan mo lam ek dan mo lespri. Se sa lediab ki pe travay dan le dernie tan. Li pe rod rant to lekor. Mo pran enn lexanp, swiv mwa bien. Sa pou fer zot soke, me li vre. Ki interes tou dimoun aktielman la? Tou dimoun. Tou dimoun lor later. Mo ena enn nimero kont labank ki ena boukou zero ladan. Sif. Kan mo ena boukou zero ladan, mo pou happy, mo kapav al Dubai, mo kapav al Tillemont. E mo panse kan mo ena kas, mo kapav gagn spiritialite. Frer, ki ou gagne? Ou deza trouv enn biznesmenn vinn legliz? Li panse kapav aste paster la tou dimoun. Parski so lam finn koronpi. So lespri finn koronpi ar kas. Akoz sa, il est écrit dans la parole de Dieu, l'amour de l'argent, se rasinn tou bann mo ki kapav existe. Si ou pe rod fer enn proze, li bon. Si ou pe rod fer enn zafer, everything ok. Me dan le dernie tan, zot kone Steven Spielberg finn fer enn fim apel Matrix. Kler, li montre ki lemond zere par digits. Wow! Kifer li fer sa? Ena kiksoz ki apel the dark world, ki kontrol e ki inflians bann panse bann dimoun. Akoz sa ki enn kretien, fode pa get ninport ki fim. Si ou gete, ou bizin lintelizans de regarde dan ki fason. Par lespas, ena, mo kapav dir li? Mo dir li pou zot kapav konpran. Dernie Avengers. Dernie Avengers. Kot kelkepar, zot tou pe riye, pe koze, apre finn ena enn tip danlevman, li rod so bann kamarad, li pa'nn trouve. Zot pe kone kot mo pe ale la, si finn get fim la. E zot kone ki li dir, kan zot zwenn ek tou zot bann kamarad, li dir koumsa, tousala finn arive, lemond finn aksepte sa, parski se ti ena enn trou nwar ki lemond finn pas ladan. Samem ki kan pou ena lanlevman Zezi Kris pou retourne, samem bann la pou dir. Amen. Amen. Pe fini met sa dan ou latet. Pe fer ou konpran. Pe fini met sa. E azordi, akoz sa ki nou ankouraz zot, fer tou zefor pou koste avek Bondie. Amen. To sekirite, se et avek Die. E dan sa dernie tan la, to bizin koste pli pre avek Bondie. To kone poukwa? Parski le sif pou gat to lam. Li pou gat to lespri, pou gat to lekor. Wow! To kone Zezi Kris ki dir, mo terminn sur cela. À quoi sert-il d'un homme de gagner tout le monde Amen. s'il perd son âme? Parol la vinn vivan, se. Frer, mo pou fer sa, mo pou fer sa, tou dimoun ena le dezir fer li. Me selman, ena enn lipie lor to sali. Konn met enn baraz pou vey to sali. Amen. Zot la mem? Amen. C'est quoi le chiffre 666? Tou seki zot deza tande, wi, bann zafer, bann resers. Ok, everything. C'est l'imperfection dans la trois parties. Dan to lekor, dan to lam e dan to lespri. Zot la mem? Definitivman. E mo terminn sur cela. Ki le liv de 3 Jean, le verset 2, li dir? Bien-aimé, mo swete que tu prospères à tous égards, que tu sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Trwa kiksoz ki to pe bizin dan to lavi. Pou et an bonn sante, wi. Prospère l'état de ton âme, wi. E osi par de lespri. Me ki zafer inportan azordi, se di moman to lespri, akoz sa le liv de Romains chapitre 8, laparol pou vinn reel pou zot. Ceux qui marchent par l'esprit sont appelés fils de... Di moman lespri kontrol to lavi, akoz sa ki manier to pou pran lexanp, pou termine, to trouv enn dimoun vini, vinn donn twa enn kalot, swa enn dimoun vinn kokin tou to kas. Pou twa, sa fer ni so ni frwa. Parski to pena okenn latasman avek sa. Parski la to al kone ki to lam, li an bonn sante, to lespri for. Kan to trouv enn dimoun, li vini sinpleman get twa atraver dan to lizie. To ankoler. Parski to laser pena kontrol lor to mem. To ankoler, parski poukwa? To lam pa an bonn sante e to lespri osi pa an bonn sante. Tousala li konekte. So, les mwa ale, mo pou al ziska 9 er aswar. Amen. Amen. Me li inportan mintnan de konpran. Le sif pe kontrol tou lemond sur cette terre. To rekonet par le sif. E li inportan mintnan de zere toutes ces choses. On peut terminer? Amen. E to kamarad dir, mark de la let. E mo panse zot kapav konpran azordi 666 se kwa. Amen. Se pa enn mister. Pa al rod li 666 partou. Ena dimoun dir mwa, mo get enn kou. Ena ki, zot kone, ena bann kretien, tann mwa bien, ena bann kretien, zot gete lor barcode la, si ena 666, zot pa pou pran li. Zot ale, zot get laviann. Donk, zot gete, si ena omwin 666, zot pa pou pran. Relax, dir kikenn, dir li relax. Ena plis ki sa. C'est un chiffre d'homme, mais il appelle à la sagesse. Veut dire, il appelle à la sagesse. Amen. Amen. On se met debout.